Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, freida, 21 november fu a yari 2025. Masra, yu na Gado, san yu taki yu e du tu. Masra, yu na Gado, san yu taki yu e du tu. 2 Samuel 7, vers 28. A leri wortu. Efu un e tan du san mi taki, dan un e de trutru sma fu mi, dan un sa sabi san na tru, èn na dati o meki un kon fri. Efu un e tan du san mi taki, dan un o de trutru sma fu mi. Dan un sa sabi san na tru, èn na dati o meki un kon fri. Johannes 8, vers 31 go miti 32. A singi. Wi Masra leri wi so switi, fa suma musu begi en, te den e kon na wan verdriti, te sani de fu trobi den, te no wan helpi den kan si. Ensrefi wani helpi wi. Wi Masra leri wi so switi, fa suma musu begi en, te den e kon na wan verdriti, te sani de fu trobi den, te no wan helpi den kan si. Ensrefi wani helpi wi. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.